Sì, se il fatto di mani corte non è colpa mia ma io posso fare questa sera anche Oggi da fare la sera, solo l'oro così Perché che c'ho? Perché no, perché sa se io lo faccio dire Ma che preoccupa? Ma che preoccupa? Ma che cosa te ne hai caputo la sera? Oh, ciao, cascolta che rimango C'hai ragione, frega, però è forte a faccio un po' Vabbè, non è mai dire Ma guarda, va, casino, intanto il ghiaccio gira Oggi più brega col gaccio, vabbè